Sob manu ke Nagaland TV Express News te swagat kuri ase. Ami Chipen Khurung, etia khobor janai dibo. Dimapur Old NST Parking te Saturday 25th September din Native Truckers TI Projects khan para health camp ekta ayojan kurishe koi kena janaishe. Etu project toh truck drivers aro helpers khan karne 2000 para shuru kuri kena ahi ase koi kena jani paishe. Overall security scenario, district security action plan aru crime review upor press briefing ekta loishe Dimapur Commissioner of Police laga office chamber Saturday 25th September 2021 te. Etu Commissioner of Police Prothio Tetseo aru DCP Crime Bharat Lakshman Markat para etu press meeting loa upor highlight dishe. All Nagaland Private School Association ANAPSA Kohima Unit para annual general body meeting ekta loishe Baptist High Kohima te. Baptist High toh ANAPSA laga under te ahia school ekta ase aru etia tak Kohima Unit para 84 schools ANAPSA te register kuri kena ase. Etu program laga theme toh hoile The Way Ahead for Educators in the Post Pandemic Period thakishe. Aru resource person toh Dr. Hovital Sotu, Project Director, Task Force for Music and Arts thakishe. Kohima te Vodafone network biya hua nimite Angami Students Union para office toh seal kuri dishe. Report pa hisab te union para Vodafone office ke 15 din laga waqt dishe network connectivity bhal wala banabole. Hoile bi etu kuribo para nai, etu karne etu seal kuri dishe. Department of Works and Housing, Government of Nagaland para aji National Highway 29 Sovima Village Gate para loi kena Thaiku Village Dimapur, juntu North East Special Infrastructure Development Scheme laga bitor te thakia ase, etu laga inauguration program loishe. Etu inauguration program toh G Kishan Reddy para kurishe. Tuensang laga Government Middle School Station 1 laga teachers khan para school campus te 23rd aru 24th September te drainage banaishe koi kena jani paishe. Etu bana toh sob milai kena 26 teachers para poisa jama kuri kena 40,000 para jama kuri kena aru etu para school campus bitor te drainage system 100 feet upor banaishe koi kena khobor jani paishe. G Kishan Reddy, Union Minister for Tourism, Culture and Development of North Eastern Region para Pradesh laga first soil testing laboratory Friday te inaugurate kurishe. Inauguration program toh Directorate of Soil and Water Conservation, AG Colony Kohima te kurishe. Etu function ke K Lipantang Lotha IAS, Commissioner and Secretary, Government of Nagaland para chair kurishe. Nagaland State Commission for Women para Thursday 23rd September te Legal Awareness Program Empowerment of Women Through Entrepreneurship koi kena Chisami Phek te organize kurishe koi kena jani paishe. Program toh National Commission for Women para mudut dishe aru maiki entrepreneurs Chisami laga aru osor busti khan para ahi kena shamil hoi janishe. September 24 bujur 9 baji te Pfutsero Police para OC para lead kuri kena 5280 spasmodic Proxyvon capsules Pfutsero town osor ekta Honda City gari te thurishe koi kena janaishe. Tinta kalatkar kun khan asa te namania laga dawai te main dealers Pfutsero aru Phek para thakishe. Tai khan laga nam ase Alile Lasu, Khawio aru Wekulu thakishe koi kena janai dishe. NSCN IM laga statement ekta te tai khan para Tirap, Changlang aru Longding districts ke Chief Minister Pema Khandu aru Deputy Chief Minister Chowna Mein ke jun Arunachal te thakia Naga manu laga interest te kam nakure, etu karne tai jun ke support nakuribi koi kena janai dishe. Tai khan para janaishe MLA khan jun Arunachal laga Nagas karne kam nakuribo, etu khan ke toh anti Naga kobo koi kena janaishe. Center para 1 lakh crore North East region ke dibole manzur kurishe koishe, oil aru gas laga project karan koi kena Union Petroleum and Natural Gas Minister Hardeep Singh para 24th September te koishe, aru etu project toh 2025 te gotha hoi kena thakibole laga umid te thakishe. 76th Session United Nations General Assembly, UNGA ke address kuribole Prime Minister Narendra Modi aji New York punchi kena ase. Tai dunia laga poila leader hobo UN General Assembly te address kuribole. Session toh sham 6 baji adha India Standard Time te loi ase. Modi para global challenges logo coronavirus pandemic, terrorism aru climate change opor kotha patibo. Prime Minister Narendra Modi Quad Partnership neta khan ke janaise Friday din India pra 8 million COVID-19 vaccines puchai dibo October moina khotom hua phale. Etu deal to Australia, India aru Japan aru United States khan March moina te banaise koi kena janaise India's Foreign Secretary pra. Devendra Kumar Singh, Secretary, Ministry of Cooperation pra Saturday din te koise sorkar pra digitization aru modernization 98,000 primary agriculture cooperative digital lending nimite kuribo koise. Union Budget 2021 te sorkar pra Ministry of Cooperation set up kuribo koise aru etu nimite Union Home Minister Amit Shah ke ministry laga additional charge dise. Punjab Chief Minister Charanjit Singh Channi pra tai laga cabinet te nutun naam khan Rahul Gandhi logo kotha pata piche te tayar kuri kena rakhi ase koi kena janaise. Channi to Chief Minister hoi jai kena din bar Delhi te jaise cabinet karone kotha kuribole. Khobor hisab te 15 ministers nutun cabinet te aha kali kasam khabole ase. Cabinet te satta nutun chehra dikhi pabo. Maharashtra te COVID-19 cases namia homoi Pradesh laga sorkar pra October 7 pra Pradesh te religious jaga khan sab khulibole janai dise. Jankari hisab te October 7 to Navratri laga pehla din ase. Maharashtra laga Chief Minister Uddhav Thackeray janaise, pratna kura laga jaga sab khulibole, hoilebi COVID-19 laga safety protocol sab bhal pra manibole janaise. Azadi Ka Amrit Mahotsav Deputy Inspector General, DIG Bhubaneswar, Bhupender Singh Friday din Border Security Force laga cycle rally flag off kurise. Cycle rally to Amritsar Jallianwala Bagh pra shuru hoise aru Delhi Rajghat October 2nd te khotom hobo koi kena janai dise. Union Health Ministry data hisab te 29,616 nutun COVID-19 cases paise aru 290 manu bimar pra murise. Nagaland Pradesh te 31,148 total cases paise aru 29,025 manu bimar pra bhal hoise. United States President Joe Biden pra September 24 te Quad Fellowship koi kena sub Quad countries India, Japan aru Australia desh pra hodai sal 25 students ke chunibo aru STEM field te masters postdoctoral degrees US laga bhal universities te puribole dibo koi kena janaise. Bura Prithvi pra jania women's rights activist Kamla Bhasin Saturday bujur mot hoise. Tai 75 years thakise. Bhasin to activist, poet aru author thakise. Bhasin laga mot to Kavita Srivastava pra Twitter account te janaise. Bhasin to Bura Prithvi pra jania maiki khan laga awaz thakise India aru South Asian countries te. Bhasin laga mot to India aru South Asian desh khan women's movement nimite dangor noksan ase. Aru etia nimite Nagaland TV Express News to emani thakibo. Sob manu Nagaland TV sai thaka nimite dhanyabad.